le yakar phani anu sangkha kubur bai lam sogo yakar phani anu sangkha kubur bai lam sogo lam le yakar phani anu sangkha kubur bai lam sogo yakar phani anu sangkha kubur bai lam sogo Belakang hambai tini jeng bai jeng kami o paisok pajak, o jaga cikon te program ni bising te, jeni bubagrano hamdagoi bubagrani nahor mengno te bu pan kerak kaina ni bagai bai jeng kami ni prai 9 poribar 11 voter tini ketal ke jeni ti pramothao phaiwe sini movement no te bu kerak kaina ni bagai borok tini joining khai pheka kobangma party ni yakawi Jadripur party ni yakawi o pandau paisok pajak chini oro block president ti jablem ni tongo chini joint chairman tongo teibu hasal ni sok pajak borom ganang Direndra Devarma nini damsara kocho sera ni MDC bo paisok pajak chini oi tep leader rok bu tongo nge o panda o chikon te ni bising ophane je joining khai phenai rok chini takok CPM Congress BJP ni Jadripur party ni yakai phenai rok nang kha kaham ya faru phainai chalo chung borom no tuiwi tei bchini bubagrani nahor mung tei wansau mung no chung chini amsaigo tei bkrak khe khailainai hai hanai ang kasar mung ya faru pai thau hai ne hai borona hamba ya faru chini bubagrani logeo phanoi bskango soba khainai ni bagai phaimani bagai hambai